Sering ngorok waktu tidur. Ngorok itu bukan cuma masalah orang dewasa loh. Anak sering ngorok juga bisa jadi tanda amandelnya bermasalah. Kalau anak kamu sering ngorok tiap malam, apalagi sampai tidurnya keganggu, bisa jadi amandelnya lagi bengkak tuh. Amandel yang bengkak bisa bikin saluran napas menyempit, napas jadi nggak lancar, akhirnya ya ngorok deh. Yuk bantu redakan radang amandel anak dengan Amandel, suplemen herbal alami yang rasanya disukai anak dan aman dikonsumsi. Coba sekarang, biar tidur anak makin nyenyak tanpa gangguan.